Yfirleikni smittsjuktuma deildar landspítala segir að trúlega hafi álægðið á spítalanum aldrei verið meira en nú og ekki sé hægt að viðhvalda mannlegri reysn fólks. Verulega slæmarlýsingar hafa heyrst af aðstæðum ábráða móttökunni í gær. Írakar Saka bandaríkjamanum hafa gert dróna árás í Bagdad sem draf tvo úr samtökum vingamanna sem Írannar styðja. Samtökinn Íslamska ríkið hafa líst ábyrð á sprengju árás í Írann í gær sem varði yfir 80 manns að bana. Trátt fyrir að lítið beri í milli í kjara viðræðin verkkalinsræfingarinnar og samtaka 18. lífsins gæti framhald viðræðina ráðist á fundi stjórnvalda með Forsvarsfólki stjartarfélaga á morgun. Hundruð bíla voru fyrst í svíðu og Danmörku vegna Mikils van Bergis og þurftu margir að eida nóttinn í bílnum. Einn þeirra segir það hafa verið sína verstur lífsræðinslu. Fátema snjóþingsli voru líka í Noregi. Það er farið að fjölga í líkamsvartarstöðum landsins eftir vellistingar háttíðana. Starsfólk segir ástíðasveifluna þó minni en á árum áður. Komiðið sæl, yfirlakni smittsjúkdómatildar landspítala segist ekki hafa séð meira álag þar en nú er. Það segir að útkoma laknisaðgerða verði verri og dánartíðinu hækki undir slíkum kringumstæðum. Nýja reglur tóku gildi á landspítala í morgun. Grímusgilda gildir í öllum samskiptum við sjúklinga og heimsóknir verða takmarkaðar. Sjúklingar á legudeld þurfa ekki að bera grímu en á göngudeldum ber sjúklingum og fyldarfólki þeirra að vera með grímu. Þeir sem heimsækja sjúklinga á spítalan eða koma þángað í öðrum erindagjörðum skulu bera skurðstóðugrímu. Heimsóknir verða takmarkaðar við uppgefna heimsóknartíma og mælstir til þess að eins einn gestur komi í einu. Já, við hefum verið að sjá það undarfærin hérna undarfærinna bara vikur að, að það, það hefur verið að aukast sagt, fjöldi sjúklinga með, með hérna, síkingar í öndunarfærum til frallandi veiru síkingar eh, og í gær fórum við Uh, setjum við aldrei upp með í fjölda innlagna og, og, og komum á, á spítalan og bráðmáttökunum. Uh, ég hef ekki séð svona mikið álag áður. Um, við erum með skilgreind eitthæfla 300 um, uh, bráðaplás hérna á spítalanum og nú er það þannig að, að síðastlinna sólaringa höfum við verið með sko, alltaf 100, eh, 70 manns á, á legudeltunum umfram þetta og, og þetta svona 40-45 umfram getu á eða innlagða á bráðmáttökunni þannig við verum með alltaf 110 manns sem satt í bráðurilegu á spítalunum umfram skilgrind bráðurími þetta, þetta er verulega mikið álag og ég er mér til að eftir að þetta vera nokkur til að vera svona mikið Samkant frásögnum sem heyrst hafa frá fólki sem þurft að sækja þjónustu á bráðmáttöku í gær var ástandi þar verulega sleitt. Sjúklingar hefðu sofið á göngum og fólk á byðstofu ég Við hérna náttúrulega höfum þurft að setja fólk inn á salern eða inn í svona rými sem við notum ekki alltaf jafn og til sem sjúklingarými, einfallega bara til þess að koma fólki fyrir. En það, það segir sér sjálf að þarna er ekki að það viðhald almenni um sótvörnum, personu vend eða svona bara almenni mannleiri reist með, með þessum hætti. Már segir ansóknir bæði Erlendis og Híralandi hafa leitt í ljós að þegar sjúklingar séu ekki á réttum stöðum verði erfiðara að halda upp í síkingavörnum. Síkingarnar geti lagst þungt á fólk, engum þá sem eru ónami spældir. Dánar tíðinni að útkoma úr uh, læknis aðgjörðum er yf yfirleitt verri undir þessum kringustafum heldur en um, alla jafnum. En Gunhildur, það er mikið á allskynnspestum á ganga. Talaði Már ykkar um hengsarlegar orsakið þess? Já, hann sagði að það væru ákveðnar hugmyndir uppi, eins og að þetta hafi með heimsfaraldurinn að gera. Við vorum náttúrulega svo einangruð þá og fengum miklu færri umgangspestir heldur en áður. Þannig að við vorum ekki að fá þess að sömu örfun og við höfum kannski áður fengið. Þannig að við gætum verið að súpa að segja það því núna á undarfjörnum árum. Þannig að þjóðin er að eldast hölluvert og svo eru við með talsvært að fólki út í samfélaginu sem er á ónæmi spælandi lifjum. Þetta fólk er miklu viðkvæmara fyrir síkingum og alls konar umgangspestum heldur en aðrir. En hvað þarf að gerast til að ástandi verði leiði? Már segir að það þurfir náttúrulega að fjölka leugurímum sem við höfum auðvitað áður heilt. Hann segir að bráða leugurímum á landspítala hafa ekki fjölkað uh, síðan 2017. Þannig að það sé mikilvægt og svo talaðan um húsnæðið. Það er náttúrulega verið að byggja nýjan landspítala en það er ennþá langt í land og, og langt í að hann verið tekinn í nótkun með að við þörf. Þannig að það er þessi húsnæðisvandi og svo talaðan um mönnunina, við vekkjum það auðvitað líka, en hann heldur þó að það verði betra að manna húsnæði sem að er miklu betur til þess fallið að halda utanum verkefnin heldur en húsnæði sem nú er. En er hrinnlega orðið varasaftalækistinn á spítjarnis ástandið núna? Já, Már sæði að smittsjókdómanleiknar talinu og alltaf um að spítala síðu hættulegir staðir, nú þegar. Og þú getur fengið alls konar umgangspestir þar og, og síkingar þannig að það er alltaf varasamt að leggjast inn á spítala að fíleitinu til. En þegar þú ert komið svona aukið álag og fólk er ekki á þeim stöðum þar sem það á að vera, þá er því hættabúin, já. En hvernig hefur við heilt frá einhvern sem þurfti að leita á bráðamáttökuna síðustu dag? Já, eigin maður Elenar Kalmon sem er fyrirnandi fórmaður öryrkja bandalagsins þurfti að leita á bráðumótöku í gær og hún var harðorð í fæslu sem hún skrifaði á Facebook um hans reynslu. Og þar talaði hún meðal annars um að aðstæðan hafi verið hreint útrátt ömurleg og álægið augljóslega ómannlegt og við tókum Elen tali í dag. Hún er verið að forgangsraða eins og öðrum sjúklingum og síðan fara nákvæmlega meðferð og og er síðan sendur fram til að býða þar sem almenningu býður, þar sem fólk kemur fyrst inn á bráðmátökuna og það er aðstafað bara mjög bábórin, það eru þarna stálbekkir sem fólk situr á og uh, hérna, það var fólk sem að láa á gólfunu, það var yfirfullt Og aðstæðan það er ef það þarf að nýta þessa byggstofi fyrir sjúklinga sem eru þegar, sko hafa þegar fengið okkur meðferð, þá nú hafi meðferð verið hafin á honum og henni sendur fram að þá þarf nú eitthvað að laga til í byggstofinni. Ellen segist sem fyrirverandi formaður öryrkibandalagsins gerðnan hugsa um algilda hönnun. Þarna þurfið að hugað mikri sætum svo fólk getið kvílst meðan á byggstendur. Sjúklingu byrjuður þetta forgangsraðað og við treystum því að Fólk var að býða þarna fram í þrjár til fjórar klukkustundir og það er bara mjög óþægilegt fyrir mannesku sem er kannski með hátt, háan hita og, og kallt og líður illa og, og nýtur einskis annara, svona, já, annara þjónustu eða umhyggju einhvers konar. Stjórnveld hafa bóðað fórsvarsfólk verkaliseyfingarna til fundar á morgun til þess að ræða aðkoma nýjum kjara samningi breyðfylkingarlauna manna við samtökatunulífsins. Verkaliseyfingin er tilbúin að slá af launakröðum sínum og freysta þess að ná niður verðbólku og vöxtum. Staðan er bara uh, sambarlegum og margir, hún er bara mjög góð tónu á milliði samtökatunulísus og okkur er verkaliseyfingunni og ég tel að það sé ekkert íkja mikið á millið okkar þótt að uh, vinna sé eftir og það eru ljón í veginum. Samningsaðalari eru samáluðum að mikilvægasta verkefning við kjara viðræðunum sé að vinna gegn mikill í verbbólgu og háðu vakstastígi sem komið af að hartni yfir á bæði heimilum og fyrirtækjum. Það verði ekki gert á naðkumuríki svo sveitafélaga. Ég átti fund með fjármálagraðar aðan, mjög góðan fund og, og, og fórum svona aðeins eða við stöðuna og nú likku fyrir að stjórnult hafa búið að okkur til fundar á morgun Þannig að þá sjáum við betru spilin varðandi aðgómi stjórnvalda sem að mun að mínum domi skipta höfumólu á samt því að sveitafélagin tækir séðan þátt í þessu með okkur líka. En hvert verður framhaldið ef stjórnvald kom ekki nægilega til mótsu verkefæli sæfinguna? Ég ætla ekki að leifa mér að hugsa það því að það er það mikið ávinningu fyrir samfélagi allt, ekki bara okkur í verkefæli sæfingunni. Þetta er mikið ávinningu fyrir íslensk heimilík. Þetta er mikill áningu fyrir íslensk sveitafélag, fyrir ríkisjóf og samfélagi heilsinni að þetta verkefni takist. Verkefnisegningin er tilbúin að slá af sínum launagröðum, takist að ná niður vöxtum og verðbólgu. Þess vegna erum við tilbúin til að axla þessa ábyrði núna, gera þessa tilraun og til þess að hún takist, þá ídrega ég það bara enn og aftur. Þá verða allir að taka þátt í því, þannig að verðbólgan gangi hér hrattniður og vextir fylgi með og búa til betra samfélag þar sem að fólk getur lífað af sínum launum. Til þess að það takist, þá verða þessir aðilar allir að taka þátt í þessari vegfæðið með okkur. Hreidiverkarsamtöki sem kennast sig við Íslamstu ríki hafa líst ábyrðu á árásinni í Íran í gær sem var 84 álbana. Um Írakar segja að bandarækjumenn hafi gert dróna árás í Bagdad sent í gær. Við vittar ekki sá þar á bandarækjanum, hann fyrir til Ísraels í kvöld til að reyna að lægi öldurnar í miðaustur Loftarás var gerð í morgun á höfðustöðvar samtaka vígamanna sem kallast PMF í Bagdad í Íraq. Tveir hátsettir innan samtakana fjallu og sjö særðust. Samtökin tilkynndu í yfirlýsingu að bandaríkja menn væru ábyrgi fyrir árásinni og hún hefði verið gerð með dróna. Annar þeirra sem fjall var borin til gravar í dag. Það er það að það er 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 að þ Ónabgreindur bandarískur ennbættismöður vildi í samtali við AFP fréttastofuna Kvorki í átað þín í að neyta að bandaríkjaman væru ábyrgir. Frá því stríðið á Gaza hofst hefur árásum á bandaríska hermenn í miðausturlöndum farið fjölgandi. Hinn mannskæða árás í Íran í gær varð 84 um að bana. Þetta ánartalan hefur verið leiðrétt frá rúmlega 100. Þá hefur einni komið fram að þetta var sjálfsmórsprengju árás en í gær var talað um að fjárstýring hefði sett Hriðverkarsamtökin sem kennar sig við Íslands ríkist aðfestu það um leið og þau lístu ábyrð á sprengingunni. Þessi ófriður bæt visti þann sem verið hefur á gasa síðustu tæpa þrjá mánuði og ekkert lát er á. Yfir 22.000 20 hafa nú fallið í stríðinu mest óbreytir borgarar. Antoni Blinkaðin undar ekki sá þegar bandaríkjana heldur til Ísraels í kvöld í fjórðasinn frá því stríðið hófst. Tilgangurinn er sagður verið að tryggja að átökin breyðist ekki út til landa en hætt aðeir talin á að, að árásir þar síðustu daga gætu leitt til þess. Alvarlega ratjóðsendi voru gerða við stað sem við artik fissi í skoðunarskýslu Mast vegna sleysasleppinga í Patræksfjörði síðast og höst. Forstjóru Mast segir stopnununa ekki hafa heimildir til að bræðast nægilega vel við í núverandi lagankveri. Í ágúst í fyrra fundust tvö gött á kví í Patræksfjörði. Í skýrslu Mast sem byrtist í dag kemur fram að fóðrari hafi verið skilin eftir í kvinni í 12 daga og gert gutt á kvinna. Á sama tíma var ljósastýringu ábútafant en hún á að koma í veg fyrir að fiskurinn verði kinnþróska. Rúmur þriðjungur lagsana í kvinni var því orðin kinnþróska og þegar hafa 100 strókur lagsa fundist í ám á Vesturlandi, Vestfjörðum og Norðurlandi vestra. MAST gerir alvarlegar aðtuga sendir við frávíkin en hefur ekki heimil til að refsa fyrirtækjunni fyrir brotin. Í þessu tildekna máli höfum við engungu þá úrreða að kæra það til lauruglu sem við gerðum og hérna þá lauruglustjólu fælt þetta niður. Landsamband veiðifélaga hefur ákveðið að kæra þá ákverðin lauruglustjórans á vestfjörðum. MAST getur vísa málinu áfram til ríkisagsoknara. Frestur til slíkarar kæru rennur út 19. janúar. Í dag veiti núfurandi lagara með okkur ekki heimildið til að breyðast nægila vel við atbyrjum sem gerast í þessum minnaði. Ný lögum lagareldi eru í samráðskátt. Breytingar frá gildandi lögum sem lagðar eru til eru meðalannars aukið eftirlit matvelastofnunar, skýrar af hlutverk havró, breytt fyrirkomulag á áhættumati erðablöndunar, og herta reglur um kynþróska fisk. Í fyrirhauðu nýjum lögum stendur til að veita eftirstofnunum eins og matváldstofnunum vítakari heimildir og vítakari verkverði þá til að grýpa inn í mál sem þessi. Hún segir töluverðar breytingar á lögunum í vændum. Ekki síst eigi eftir að muna um auknar sektarheimildir. Í núverðandi lögum eru svolítið, beitingu sekta einhverjum heimild við ákveðin tilfelli og þau eru frekka takkmörkuð og þau eiga ekki við í þessu tilfelli sem maður umræður. Yfirmaður í laurreglunum á Suðurlandi hefur verið leifið frá störðum vagn ásakana um brot gegn samstafskonu sinni. Eftir því sem fréttastofa kemst næst áttu mynd brot sér stað utan starfstíma. Sankvæmt heimildum fréttastofu var máliðsendis rannsóknar hjá ennbætti hérarsaksóknara. Ennbætti komst á þeirri nýðustuði í november að málið væri ekki líklegt til sakfellis og feldið það niður. Brotaþóli kerði þá ákverðin til ríkisaksóknara þar sem málið Segur þið fríðanstóttir Ríkisaksóknar í staðfestir í skriflugusvari við fyrirspyrt þrjáttastofu að kæran hefur borist 20. Og november og að niðurstöðaleggi ekki fyrir. Mikið snjókoma hefur gert íbúum Svíþjóðar Danmarkur og Norags lífið leitt síðustu tvo daga. Fjöldi bílaferstist á vegum í háti sólarlingi Svíþjóð og Danmarkum. Íslandegur í, í Noragi segir þetta hafa myndt sig á snjóðung æsku ára á Íslandi. Ófremdar ástand myndaðist á þjóðvegi E22 á Skáni í Svíþjóð í gær. Miklar trublanir voru á kaplanu millir Hörbíi og Kristjánstad og vest var ástandið á millir Linneröð og Ekeröðsrasten. Þar festustum þúsund bílar í gær og tók nánast sólarring að koma öllum úr bílum sínum. Það er nú það verst að ég áfast með hann. Ég er í Ekeröð, ég bor í Linneröð, þannig að hann er það mér enn af of minn áfart. Svo þetta gjóði tværstopp og hæði ég nú stótt í 21 tíma. Nóra er sykursjúken var bjargað frá blóðsykurfalli með drikk frá öðrum ökumanni. Herin sáum að koma fólki úr pílunum og þeir síðustu losnuðu í morgun. Fjöldi vega var þá enn lokaður í söður svíþjóðin svo þetta kort sænsku vegagerðarinnar sínir. Í Danmörku höfðu snjóþingsli líka tölverð áhrif. Á vegi E45 milli Árósa og Ranners á Jótlandi myndaðustum eins kilómetra laungur öða förstum bílum. Markir bílsturar öðu aðeina nótt inn í bílnum. Þessi hafi verið fastur í 20 tíma. Ég var litt gæla nú í startin, það hjálpaði ekki nú. Eftir hann fimm tíma nú, þá slappa ég allir í daginn og þá var maður kvæðið litt niður og ég höfði gæna að grína. Lörreglan færði inn í lókuðum farþegum mat. 900 farþegar í ferju frá Óslo til Kauparna hafnar þurftu að eða aukanótt í ferjunni vegna veðursins að sem ekki var hægt að komast til hafnar. Í söður og austur hlutan Noregs hafa skólar lokað vegna snjóþíngsla og fólk hefur átt að fara erfitt með að komast leiðarsinnar. Ágúst Leifsson sem býr í Grímstad komst ekki út úr húsi sínu nema út um glugga. Það er þetta. Það er það og ég er að gera. Ég er nú til dæmi að setja mig fjórar út í hurða og á hugsunni hérna og, og hérna, það voru bara alla fastar sko við komstu ekki dúnt Já þetta er bara búið að vera svona síðan á gamlarskvöld fjóra daga í röðu sem að er sko bara já maður sér var alla út Ágúst segir að snjóað hafi samfellt allan tíman, óveinjulegt sé að þetta gerist svo sunnarlega í Norri og hann man ekki eftir því sjálfur á þeim 14 árum sem hann hefur búið þar Þetta minnir nú óneitarlega á Það er sko ári mín frá Ísæðurði þar sem allt var að kavja og, og sem búki þá var maður nú bara upp á, á, á þau um húsa og stöknir í skamnaraðan. Kristýn það verður áframkallt á þessum slóðum en fyrir að geta vildast? Jú það verður áframkallt en úrkomi lítið á norðurlöndunum á morgun. Það er í Finnlandi er búið að gefa út appisnugula við viðverun út af bæði snjókómu siðist í Finnlandi og kulda en annar staðar er ekki viðverðanir gildi á morgun. En er auðvitað minnst einhverja líkur á því að þetta viður tegið sér hingatilands? Nei, þetta er alveg tvo aðskilinn viðurkerfi. Þetta viðurkerfi sem er yfir Norðurlandunum er mjög kallt loft sem er á leiðinni austur en við erum að fá til okkar mun hlýraloft úr söðri eða vestri. Þannig að það fyrir að hlýna hér um og eftir helgi. En svona bara í beinu fram alltaf þessu, hvernig sér þið fyrir veðrað á morgun og næstu dag? Á morgun þá kemur smá úrkomi bakki inn á vestanvertlandið með slittu snjókom eða jæljum en svo veru úrkomi lítið á lögadag en svo fer að hversa og regna á sunnudag og mándag. Þannig að við fáum alvöru íslenskan vetur hér. Kristín Hermansdóttir, þú fer nánar yfir þetta strax á lóknum íþróttum. Takk fyrir þetta. Og við snóum okkur hins vegar af allt öðru. Margrið Þórhildur Danadrottning fór í morgun hefðbundna nýjórsverð í gullvagni frá Amalíumborg til Kristjánsborgarhallar í síðasta sinn. Aksturinn er aðdraðandi að nýjórshátti tilengjar í hernum og almannaverðnum. Það sem fullt rúm þeirra er bóðið. Gullvagnin var smíðaður árið 1840 fyrir Kristján VIII. Fjöldi fólks mætti til að sjá vagnin og hillamargriði sem hættir 14. janúar og sjá hann að aka til Kristjánsborgar Hallar og tilbaka. Mikið spennar meðal dana fyrir þessum skiptum, en almenn ánægi hefur verið bæðið með Margret og konungdæmið í heltsinni. Fröðrik Krónprins Sónur Margret er tekur við krónunni. Margir hugað helsinni byrjir nýs ás og líkjámsrækta stöðvar eru yfirlega velsóttar fyrstu vikur ásins. Stöðvarstjóri hjá World Class segir þó sífell fleiri vilja puða í tækisalunum allan ásinsingu. Að loknum vellistingum hátíðana fagnar sömur því að regla komast á lífið á ný, þó getur verið erfitt að hafa sig að stað í svartasta skamdeginu. Nú eru snakk og góðstrykkir ekki lengur í forgrunni í maturubúðum, heldur fara vítamin og hilsufæði að taka yfir, en dafinn sælt áramóta heit að taka hilsuna rækilega í gegni í janúar. En þessi svifting sést einna best í líkamsræktarstöðum landsins. Sko jújú, jú, það er ósað mikið að gera í januar vissulega og fólk bara svona, þetta færaði svona fólk smá spröyta og, og fólk bara drýfið sig í gang sko. En það er samtíðan að kannski líka freka bara fólk sem ákvortja okkur að það bara svona, já nú ætla ég heldur betur að nýta kortið. Það verðist tó minni árstíðasveibla en áður og langt frá því að lóðin leiki óhreyfði í desember. Í haust voru 50.000 íslandingar skráðir meðleimir hjá Valdklass. Fólk er bara komið með þetta í sín lífstíl og það bara æfir allan ásinsring hvort sem það er sóla að blíða úti eða ekki sko. Var það hluti að áramóta heitanum hjá þér að taka aðeins helsun af fastum tökum? Nei, það var það ekki. Þetta ég er hérna okkur oft. Já, mér er bara svona að halda áfram sko. Það er búin að vera þessu og já, já alltaf fyrir það að áramóta þér að taka þessu á. Finnur þú fyrir því að það fjölgi svolíti upp af árs f Það er allir velkonar, þetta skemmt er einhver móli, maður býður hópar aðeins ef það er trafík. Hvað er það svona sem að dregur þig hingað? Það er bara gaman að reyða mig og leta manni liða vel. Þið erum svona þá sem setja heima núna og hugsa, úff, nú verð ég að fara að reyða mig í gang, en svo þetta duðlega fólk, ertu með einhver áð? Bara henda sér stuttan tími í nokkursinum í viku og það verður þetta bara að vana sko. Bara, þú veist, þetta er klökkutími, það er hell ykkur annað sem að gera á klökkutími, það verður ekki neitt mále eftir eina-tvær viku sko. Það er ekki bara að reyna að hafa gaman að það í stæðan fyrir að neyða því að það hjálpa svo mikið að hafa gaman. Það er bara að fara á stað, ekki þetta neina að byrja það. Og meðri í Íþróttiru því við viljum að sjá hvað Þetta er í 68. sinn sem nabbótinn er veitt. Seks konur og fjórir karlar eru tilnæmt til velunanna í kvöld og ekkert er aðefur hlotið nabbótina áður. Og Snorri Steir Guðjónsson, landsliðstjálfari handbóttaskar, leikmannahóp sinn fyrir EM niður um 2 í dag. Íslenska liðið heldur utan í ferramálið. Íþróttir hér eftir andartag. Og þá ætlum við að riða upp helsta aðtrið fréttatímanns. Efirlagnir smiðsjúkduma deildar landspítal sér að trúlega hafi álæðið á spítalinnum aldrei verið meira en nú og ekki sé hægt að viðhald þar mannlegri reist. Írakar segja bandargemenn um að hafa gert dróna áras í Bagdad sem draf tvo úr samtökum viga manna sem Íran var stiðja. Samtökjum í Íslamska ríkið hafa líst ábyrð á sparringu áras í Íran í gær sem varði við 80 manns að bana. Tráttur að líti ber í milli í kjara viðröðum verkaðlýssefingarinnur og samtaka aðtunuleysins gæti framhaldu viðranna ráðist að fundu stjórnvalda með fórsvarsfólki stjertarfélaga á morgun. Hundru bíla voru först í Svíðjóð og Danmörku vegna Mikils fanverkis og þurftu margir að eida nóttinni í bílnum, einn þeirra segi það hafa verið sína verstu lífsænslu. Þá er þessum sétt tíma ljúka og nú kom það Íþróttamáð veðri og svo tekum við beinútsending klukkanin 1940 þar sem tilgýtt verður hver reppir títilin Íþróttamáður ásins 2023 og þess vegna verður ekkert karsljós. En nýjastu fréttir má alltaf finna eina rúbundur í svo næstu fréttatímar er í útvarpa sjómasbyr klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, verðið sælað sinni.